Paithakni salo nokha gurum mabai tei wana masingsa nokhawo pohorangai kaitoni sajla jomoi tike phainai. Nokhani shimi binishwari rokno rohori shimalung rokni beba kuthi rokno bo busarnai. Bekring rok beba haino hai jurana bainai tei mang rok bo haino hai kuthang ungoi busa bainai. Bebak joto kaham samung tei bebak hamya samung rok Sublayungni singgasonni buskango nugjak bainai sabainai. Bijabo je borokni mongkoroi borok bebakno horni hakor kuthugo kiklai jaknai je hakorni hor abotei paiflaiya aro chiri khogoimang matongnai. Tei kaitoni lamate himnai bebak bororokno mol brum paiflaya tongthayo tulangjaknai.